Frosti, þú ert leikmaður fyrst umferðar í mjólkubikarnum, hvernig er bara tilfinningin? Gríðlega góð, það var bara virkilega skemmtilegt. Sem fyrst leikur á móti Afríku er náttúrulega úrslitin vöktu helviti mikla athygli 20-0, hvernig var að spila hennar leik? Þetta var bara mjög áhugavert. Við náttúrulega reyndum bara, við sem þetta erði kannski ekki eins og leikinni sem við munum spila í sumar í annað deildinni, en við reyndum bara undirbúa okkur eins og við værum að fara í leik sko. Mættum bara allir klárir og tókum bara alvöru uppbytun og já, vorum bara með fókus. Þú skorar náttúrulega sjö mörk í þessum leik, fyrsta sjöan á fellinu. Já, fyrsta sjöan á fellinu. Það er spurning hvort það kom önnur í sumar. Þessi leikur á móti Afríku, bara já, virkilega svona einhverju góð uppbytun fyrir sumari. Já, bara við vorum nýkomnir heim frá Spáni í æfingaferð og bara gott að fá leik og það voru margir sem, mikið ungu leikmenn sem fenguði séns og nýttu það vel og svo hefur bara annan bikarleik um helgina, þetta var bara góð uppbytun. Ertu með eitthvað svona, já, bara plöna fyrir sumari, eitthvað markmið í haustum? Ég er bara koma haukunum upp í lengjudeildina. Svo sem ekki búin að setja mér neinn persónuleg markmið en sem bara haukarnir eru búin að vera alltaf lengi í annar deildinni. Það komur aftur í hauka eftir stopp í Fylki, hvernig er hann mættur aftur í Hafnarfjörð? Það er bara gríðlega gaman. Ég tók vel á móti mér þegar ég kom í fyrsta skipti og ég verið duglegur að mæta ásvelli og horfa leiki hjá þeim, þannig að það var auðvitað að koma tilbaka. Góðu tími í Fylki líka? Já, virkilega góður. Bara þeir sem leiðist tóku mjög vel á móti mér og bara gríðlega gaman að taka þátt í því verkefni að komast upp úr lengjudeildinni og aftur upp í þá bestu. Fylkismenn komnir, já, eins og segir aftur upp í bestuna og núna á svona öðru tímabili þar, 2-3-4 móti KR í fyrsta leik, hefur þú trúið að muni halda sér upp? Já, ég er mikla að trúið þeim og ég er bara rúnari á öllu því teimi og strákunum sko. Flott ekki að er. Það er svona nýju tímar á áslandumsvótið, Ian Jeffs stengið við liðinu, hvernig líst þér á hann sem þjálfara? Bara mjög vel sko og bara allt teimi, Dusan aðstofþjálfari og Stefán Markmannsþjálfari, þetta er bara mjög gott teimi og við vega hvernig annar vel upp. Margir nýjir strákar líka komnir inn í hópinn, hvernig líst þér á leikmannhópinn? Bara virkilega vel sko, við erum búin að sækja nokkra stráka og einmitt ný leikmaður í gær sem kom. Hann kemur líka stofæðingu í dag, þannig að bara gríðlega spenntur fyrir sumrinu. Þess að segir, það er löngu komin tíma að haukan er farin upp á þess að annar eitthvað. Já, það er löngu komin tíma á það. Þetta er bara að segja takk hérlega og gangi vel í sumar. Takk fyrir.